Breaking news. I wan talk truth o. Mock News wan talk sense o. One mad again o. If you dey search for the truth, Mock News na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock News no dey look face. Truth to truth, e talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Barara wan mad again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock News wan talk o. Barara wan mad again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, another day don reach again for another strong Mock News. I'm here to copy one of Africa. Agboko di Maggi, the first person to buy Maggi to take cook when you cook, e no sweet. Only you work. You buy the Maggi and you not put it inside the soup. Now see finish, na everything scatter Nigeria embassy for Ghana. Una no vex for me. And operation wey people get do, na make the animal dey waka dey bend like this. You know be so, you no dey waka like that. You no understand? And na appointment wey God give go, na make the animal dey shit waka. So today Mock News is not a small Mock News, but it's a very big Mock News. So some of the things wey I put for Facebook today, e no dey for Mock News, but e go dey this one now. I need to update una wey dey for YouTube. One play now. We'll go straight to the reason why we are here. No, no, no. Before we go straight to the reason why we are here, I want to know one thing. I go get 108 or 109 subscribers for YouTube. The rest people who dey watch me na ghost or na spiritual wife. How many spiritual wife I get? Una subscribe. E no go comot anything for your body. Oh, no, no. Just press am now as I dey talk, so that as I update, you go dey be the first person to know. Na me dey say subscribe. You know, now we don reach 100,000. Now I dey pursue 1 million. Oh, no. Because we are with so that before I will continue, if you not do, I no go read any news. Ah, wait, if I no dey tension una, eh, una no go dey, you understand what I mean? Ah, oh yeah, press am. When you do am so, anything do you now? We'll go straight to the reason why we are here. No time. One pastor for Nigeria, aka don bring him yansh come outside like this. Breeze don blow, fowl yansh don open, voan. This one na broiler, you know broiler, na those Christmas fowl wey dem dey call broiler, wey their yansh, I no even know which kind fowl be that. Their yansh go do to even see them for you to eat fowl, to eat chicken go dey hard you. Na so e be. One pastor for Nigeria here, you no dey use eye dey see people wife. If you see people wife, you go dey turn on, turn it on. Be like say na your pikin sing. If you hear the faith that the pikin dey fire, turn it on. If you just see person wife, and I don't know the reason why people wife dey like the pastor, and he no get height o, he do belle like goat wey wan do abortion. Eh, o manage ru kpurukutu. Any small thing don write people wife, "Hello baby, when am I seeing you?" Aka come deal with am, eh, aka come bring everybody. So you no wonder for heaven, angel no, God no get woman as angel. You go do angel, you for don dagger them. Because God now fit just talk say, "Angel Jennifer, go and meet this pastor, tell the pastor that like this, like this is coming." Before God go know, angel go dey come with crutches, go rape the rapist. This guy, no be small people wife na him don do. I never too know the church, but the church name na be this. Na aka put am, na let me, I no too get video, na let me just dey sorry for you because the something wan still be like aka, because the way all these our women, from girlfriend to wife, the way una take dey respect pastor, una be like say if dem no call pastor daddy, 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 una no go enter heaven. Any small thing, daddy. Your pastor is not your daddy. Your pastor is your pastor. Call am pastor, e get name. Call am by the name. E no go make you no enter heaven. Una go see pastor, say, "Daddy, daddy, me go, daddy, I dey your daddy." Una want daddy, una, then una go call una husband, "Papa James, oh, food don finish, oh." The husband wey marry you, "Papa James, you see, you sure say you still dey work?" Then your pastor wey no know anything about you, then you dey call am, "Daddy, daddy, have you eaten?" You dey check up on pastor like say you be God or you be Holy Spirit. Na una be the problem. Women and pastor, I no know wetin una dey see for pastor body. Whether una wan make we be pastor before una go dey respect us. I mean, I make we be pastor. Na see pastor. No be even one, no be two. All the married women for his church, Odua Ejejumarere. Ah, guy, you like married people, sha? And wetin even pain me pass? You go dey tell you say, "Send me picture, I love you, babe." All of them na one name. All of una get one name. Oh God, all these pastor dem, eh? Imo na get dream go borrow. And if they see us wey we be the ordinary people, they will say, "Before you follow these people, are you sure is the Holy Spirit that lead you?" Give me your, before you go marry o, na so the yeye pastor, some of una, na just say, "Let me, who is your boyfriend or who is your husband that you want to marry? Are you sure it's not a Yahoo boy? Are you sure it's a correct person?" Na you correct. You with the dagger people wife, na you correct. Rubbish. Now see your colleague, they don catch her now. Some of the hackers, may God bless una. If no be you now for no know. See so, do face like fowl wey do abortion. See head like Tony Khan own. Let me go straight to the other news, no time. If you dey any relationship stroke marriage, this news na for you. A lot of women, their problem, the reason why a lot of relationship dey break, both marriage and friendship and dating, you understand? The reason why e dey break, because some of us no dey tell each other the truth. Na make everybody dey go outside, dey go play away match. You go marry, you no tell your husband where your feelings dey. You understand what I mean? Huh? Your feelings. You no gree tell am. If your feelings na your armpit e dey, you cannot tell your husband say, "Na armpit o, touch armpit." You understand what I mean? Huh? Una no gree talk. Sometimes the husband go dey ask una, "Wetin you dey like for hanging?" To talk go dey hard you, but when you go outside, you go tell somebody wey no marry you the something. That is just the problem. So now let me dey give una this program, Advise Me. Na for people wey dey date, no be for gay o and lesbian o, una go corner, una own, e hard, I no even know wetin I wan tell. This one na people wey dey, okay, they still dey date, so they fit still watch. You understand? So those of una wey dey date, always dey ask your partner, "What do you like?" You understand what I mean? Now, if you no fit do am, you tell am say, "I no fit dey do am o, but I fit buy you dog or bingo. Make e help you dey." You understand? And those of una wey no know about the page, how they take dey talk, wetin they want. Yare Gadelaba. It's licking. No, it's sweet o. It's very sweet. It's very sweet. Sometimes if my partner is licking me, my leg will be shaking. You see, the feelings will be, you know, women. A lot of women, we have our feelings on our clit. So, especially me, if I'm making love and you don't touch my clit, there's no need. So I like licking. I love it. Yeah, blowjob. I love it. My partner love it. So as I'm giving him blowjob, he's also licking me. So yeah, it makes me wet. I like that, the fifth one. The fifth one. Yes. Hey, why the fifth one? Yes, so that everything can go inside. Everything can go inside. Everything can go inside. Is that one the doggy style? Yeah. So say normally this is the way the no do their things. So this is the way that I prefer it. You prefer it. Yes. But daddy, excuse me to say, but at your age, do you like your wife and you do? Oh, I'm a presiding elder. Oh, okay. And I'm married. You are married. I'm well, I'm a mister. Some women like, you understand? And some men like, you understand? Why so like? I dey talk am because small children dey watch me. So the reason why a lot of relationship no dey work, we dey shame to tell our partner our style. Do like this. Do you understand what I mean? I just dey use brain dey do am like say na comedy, but no be comedy I dey do o. Because we need this thing. All of us need am. You understand? Some people no dey use that thing take dey play. So abeg, ask your partner, what do you really like? In na kissing na e dey turn you on, or na e dey turn you on, or na This one na for men. Any man wey dey do like this, like say he na keeper for Chelsea. You just know say he like BJ. Na e dey turn you on. You understand wetin I dey mean now? So that problem no go dey dey. Those are the things wey make people dey go chook leg for outside, wey make a lot of problem dey dey. And always dey wear sexy things. You understand? So that when your husband come from, you know say African husband, the kind work wey dem dey work, if dem come, dem come dey see you, your bra, e big like say na garment wey dem dey use for Cele church. You cannot wear sexy things to tantalize your, you understand what I'm saying now? So those things dey make some people dey go short. You understand? Dey go do. So I just dey talk now. So follow this program. Dem dey teach couples, people wey dey date, what to do. We go straight to other news, no time. For Kenya, kasala don burst. Ogene, oh boy, people wicked for this world o. E get one man, he and the woman, dem don marry for long. We no know say the woman dey spy the husband like this. Oro, oro here, no? The man dey chook leg for outside. He no know say the woman dey catch am. Dem get some misunderstanding. As the man come house, na the woman say, "Do you like massaging?" You know, women, we no dey use ear dey hear massage. Even me sef, the thing dey turn me on too. Na, "Do you like massage?" Na the man say, "Yes." Na the woman say, "Lie down flat like a dead man." You know say women, wey the thing, na the guy lie down, come carry the, you understand? The fire service, the hose come, you understand? The woman come dey massage our brother. As dem dey massage the guy, instead of make the guy open one eye, he close two eye. The thing dey sweet am. The woman come hold the football, the two football. You understand what I mean? Na no be everything dem dey talk out. As he hold the football, he come dey press am like this, yengre, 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 like foam. The guy come dey do like this, come dey do like this, come dey do like this, like people wey get pass eye. He come dey do like this. Ekpa dey at alert, e no dey at alert. He come go sleep go. Na him wife go draw. Una don watch Conan the Barbarian? Na him go bring that sword. Okay, the people do. You fit see sword, sword long, and the ekpa dey do, "Oh baby, oh." The woman say, "Okay, I will really baby you today." Na him bring the sword. You know say when knife, I wan just use am like that. When knife touch cap, you understand, which is the cap, the thing go cold one kind. As the thing touch am, he say, "Oh, what style is this?" The woman say, "Don't worry, you will know the style soon." You no know say dem fit dey test where dem wan slice like suya. And then the woman hold the cap. Come say, "Ah, baby." He say, "Don't worry, sleep." Come dey do am like this. Your fire service, person dey use, you no know. He say, "Make you open your eye." Now let me, if anybody dey follow me dey do BJ, na so I dey open eye. If your teeth touch am, one kind say, "Hey, let's go to the mission." You understand what I mean now? No be say I dey do all those things, I just dey, you come dey do am like this, do am like this. Before the guy look, the guy shout, "Woo!" Like fire service, like ambulance. Dem cut person now. E go do so so, dem don cut am for Kenya. Those of you who know what you dey talk am, regadilaba. Evidence of what was a domestic brawl and the weapon used on a man in Kibunja, Molo. His wife was going for the jugular and cut him deep in the groin area. Her husband, with whom they have children and a grandchild, is now in hospital, and two people they were partying with earlier now detained at the Molo police station. This family now the talk of town for all the wrong reasons. Shikwa la mshtuko asubuhi ya leo kuona mwanamke akitoa mwanaume sehemu yake ya siri. Kijiji hiki kimekuwa na visanga vingi vya mambo kama haya. Si tunaonelea pombe ndio mbaya. Pombe imekuwa mingi Kibunja. The trail of blood at their home depicts just how serious the incident that was sparked by a domestic quarrel was. Those involved gave their side of the story, albeit incoherently. Hii kitendo yote ilikuja juu ya ulevi. Tukakunywa mimi na cousin yangu na Juma. Na Juma yake wakakunywa na Kamau Pusi. Huyu yake Tulikunywa tukiwa ngapi? Watatu. And in what appears to be a case of the pot calling the kettle black, Molo MP Kuria Kimani expressed concern about the presence of illicit brew in Molo. Pombe ambazo haramu zinapata kuwa zinakunywika katika area yetu, tupata kwamba tumedeal nazo. Kama ni kumwagwa zimwagwe. He appears too quickly to forget about his personal public display of intoxication. The locals appear to be taking their cue from their leader. Nimeambiwa tumwende mkutano no kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. And on this Father's Day, the problem of alcohol dependence is one that is hard to ignore and one that appears to limit the ability of some men to assume and exercise the role of a father. Charity Mwangi, NTV. Well, I no understand women. How can you cut that thing? If you don born boy, somebody cut your pikin like that, you go happy? Which kind problem you go get with your husband wey you go hold the committee, the fire service, then you slice, slice am? Women, African women una dey talk to, abeg, that place na our dignity. How can you vandalize am like that? Wait, no matter how the person do, you wound am for life. And men, una no go use eye dey hear blow job anytime dem wan play with una, and you know say na only one you get, you no get spare tire. You just put her down. All the men, mostly politicians, na dey do am pass. They just put her down. He come be like say na yogurt. Guy, one day they go bite your cap comot. Aka romi cap well. Don't play with this place. You can play with here, play with here, you understand? But here, not one. Any small thing, don carry am down. Oh, baby, press it. Oh, baby, press it. See wetin don happen now for Kenya. Oh, go straight to other news, no time. Imo State governor don shocktalize everybody. Those of you who don't know, and I be this, you are welcome, sir. It's like your first time, huh? Since you enter, you know, so I never fit come Imo State. In those days, I already talk about Russia, Krukrush, Russia, Russia, no mind me. One man, which is one boy, if you hear the boy voice, e be like angel. You know say for Igbo land, Catholic church wey dey even plenty pass the one wey dey for Rome. Everywhere Catholic church, Catholic church. The boy dey sell for street. Na there one guy just video am wey the boy dey sing. Oh boy, Para, you get voice, sha. Oh boy, Para, I get voice. So man not to give una my voice later now. Now, come say make one governor come take me. Na there the video go viral. Those of you who don't know the boy, na be this. Na there the governor see am and say no. Na I buy the pikin, sorry. Na pidgin English. Na I adopt the pikin, adopt and buy, na the same. Na I buy the pikin. Say you go train the pikin till, for the voice. Those of you never watch how the boy dey sing and when they talk am, Rigadiraba. Imo State Governor Hope Uzodinma has announced that we adopt and sponsor a 9-year-old boy who went viral after a video of him singing Catholic hymns was shared on social media. Into your sanctuary, we come to adore you, Lord. 9-year-old Joseph Olomachi Okpara hawk coconuts and pears on the street. However, in addition to petty trading, Joseph entertained his customers by singing to them as he sells his goods. He was filmed singing and the video went viral as Nigerians appreciated his talent. In celebration of Father's Day, Imo State Governor Hope Uzodinma announced that we adopt him and also sponsor his education. Eh? Olu. Ị na-agba ọkada? Ụkwụ ka ị na-eji agacha ihe a? You go far. You go far. Ngwa gụọrọ m obere egwu na. Into your sanctuary, we come to adore you, Lord. Into your sanctuary, we come to adore you, Lord. In adoration and prayer, we glorify thee. In the Father and the Son, oh, the Holy Spirit. This I believe you, oh yes, I believe in the Father and the Son, oh, and the Holy Spirit. Yes, I believe. Oh, the Father, God, the Son, do you believe? Yes, I believe. Mighty I believe. Do you believe? Yes, I believe. I believe in Jesus Christ. Do you believe? Yes, I believe. I believe, do you believe? Yes, I believe. Oh, yes, I believe. Inyefu ego. In the Father and the Son, oh, and the Holy Spirit. Yes, I believe. Oh, yes, I believe. In the Father and the Son, oh. Momena! Nice one, president. Sorry, governor. I don't know why they dey call you supreme governor. They say you get problem o, you and court. They say sometimes some people dey, no, na wetin people talk online, I just dey tell you. They say maybe you wan just use this boy now take dey say because they still hate you, but wetin you do na good one. You understand? And one thing wey I no like for Nigeria is like, if somebody no get luck now, you cannot make am for this country, which is bad. Our children na be the future of tomorrow. I know say na so they still tell us till now, we never even fit enter local government chairman. You understand what I mean now? So na the old people be the leader of tomorrow. I just dey talk am, una know wetin I dey talk. There are a lot of talented children for Nigeria wey dem need help. All the governors and this thing. Una no need somebody to video put make the person trend so that una use from there tap into the glory. Because say una want, a lot of children need help. Make una make our school dey okay. Make sure say all these children dem wey dem dey hawk, e no good. Make sure say their father every, if dem wan even regulate our birth control, make dem regulate am. People too dey born for this country. You dey sell akara, money wey you dey make a month na 1,000 naira, you go born children of 200. You born 200. You no go let your neighbor wey dey stay near you rest. You get Maggi, you get salt, you get like, you understand? Una na be the major problem. And this government, they no get time. Their own na to just talk about their political party finish. So nice one. But they say you not too good like that. I just dey tell you wetin people talk so that you go know why people dey talk, and they dey call you supreme governor. I don't know why they dey call you, whether na Supreme Court governor. I don't know why. You understand? So nice one. Wetin you do so? Mo go straight to the other news. Me wey dey here, I don sing, read mock news. None of una don fit come talk say, "Parana, make I adopt you." My papa don die. Nobody wan take me with this talent. So now one man go back to small pikin before una go dey help me for this place, eh? Go straight to other news, no time. Our governor for Delta State here don go Benin go congratulate our brother Obaseki wey dey do face like gbete. Don go congratulate am, say you are welcome to PDP. Say he like, I watched this video, I was like, wow, this is called democracy. This is called brotherly love. Those of you who never watch your face, regardez là-bas. Briefing journalists on reasons for his visit, Delta State Governor Dr. Ifeanyi Okowa said he was in Edo State to rejoice with Governor Godwin Obaseki, who he described as a brother. He said the visit is also to commend party leaders for creating the enabling environment and opening their hands for Governor Godwin Obaseki to be part of them. Governor Okowa expressed the hope that PDP will be successful in the forthcoming governorship election in Edo State. I came here first to rejoice with my brother who has come to the PDP, and also to rejoice with our party leaders in the PDP for opening their hands for the governor to come in to be part of the PDP family. So it's a time we've come to felicitate with ourselves, to rejoice with ourselves. And I've actually come here to say congratulations. I know that he's been doing a great job in Edo State. I'm proud to associate with him. And I believe that having come into the PDP, where there are no restrictions, he's obviously going to go more into the future to do a greater job for the people of Edo State. On his part, Governor Godwin Obaseki, who expressed optimism of a PDP victory in the state, also assured of people-oriented governance. Governor Obaseki appreciated Dr. Ifeanyi Okowa for coming to rejoice with him, adding that as a leader of PDP in Edo State, his responsibility is to ensure that the party continues to enjoy victory in the state. He said he will continue to harmonize all contending issues in the party with a view to capturing the interest of members. First, I want to thank my brother, Governor Okowa, for coming to support us and to help in the process of galvanizing the PDP for me in Edo State as the governor and the leader of PDP in Edo State. My responsibility is to make sure that the PDP continues to enjoy victory in Edo State. We are a united house in PDP. And so what I am doing is to make sure that we continue to harmonize members, we continue to talk to one another, all those who've indicated interest and desire to contest. And PDP is a very organized party. PDP does not do things with impunity. And I believe that with the leaders I have here, we will come to some resolution on how to go about the primaries on Thursday. Kingsley Uchegbu reporting. You understand? Remove Obaseki. This message no be for Obaseki. Put our governor. You are welcome. Since wey Obaseki dey for Edo, which is Benin, dey do this thing, you never visit am for wetin e dey do. But the moment e jump come your party, you go visit am with our transport money, with our state money, no be even your. Una know why I dey always dey vex for all this youth? Una no know wetin dey pain una. This country, e no dey again. Nigeria no dey again. Dem just put am say Nigeria. The only thing wey dey now na two party, PDP and APC. If you are not under any of the umbrella, hungry go beat you die. And if hungry beat you here, if you see say you dey die, run come this side. E no mean say you are a coward. Na so dem dey do. Even if the governor do am, na call you wey be ordinary floor member. Run go anywhere money dey. The thing na club, like signing. See our governor now, though, he from Delta State now, go Benin, dey go congratulate Obaseki, you are welcome. Like this, like this. Ize-Iyamu wey dey there since, Ize-Iyamu, una no go meet am. Like this, like this. For you to know say everybody na where don good, na dem dey go. As I dey even dey talk to you now, pastors dey still be like that too. Anywhere money dey, na everybody wan go. The country now, the interest of the country, nobody know am. Na interest of their party dem dey do now. If you are not PDP, if you are not APC, you are not a human being. So make dem just name this country PDP, APC. Then throway Nigeria comot. Make we just know say the country name na PDP, APC, PDP, APC. Because Nigeria now don turn workman, e don turn workshop where everybody take dey work. You comot, come dey get, you dey talk, nya, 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 nya. Make we go straight to other news, no time. For DR Congo, dem don sentence chief of staff to the president to 20 years in crèche. Those of una wey no know wetin dem dey call crèche, crèche na im dem dey call okere. Those of una wey no know wetin dem dey call okere, okere na im dem dey call prison. Those of una wey no know wetin dem dey call prison, prison na im dem dey call cage. You understand what I mean now? You know, na the guy be this o, na thief o. Dem say e don longolingi, longolingi almost 50 million dollars of public funds for DR Congo. Africa wey no dey war, dem dey thief 50 million dollars. Those of una wey never watch am, wey dem dey talk about am, regardez là-bas. After more than a month of trial, Vital Kamerhe has been sentenced to 20 years of hard labor. Vital Kamerhe's trial has been taking place inside the Makala prison, where he was held since April 8th. The proceedings were broadcast on national TV and journalists closed out. The 61-year-old Kamerhe and two other accomplices were charged for misusing money for infrastructure projects. Raison pour laquelle il faut une réforme. Au Congo, nous avons besoin d'une réforme. We need reforms in our laws on corruption. All those found guilty of corruption should be sent to prison. That's the only way other corrupt officials will be deterred from stealing public funds. This country should be led by a dictator. If I were president, I would hang all the corrupt people at our national stadium. Tout le monde voit que, ah, celui-là est mort. Mr. Kamerhe's case is a very rare one in the DR Congo. No public figure has been prosecuted for corruption in the DRC in the last two decades. In 2018, Kamerhe announced his presidential bid but pulled out, clearing the way for President Tshisekedi. Reports indicate there was a coalition deal between him and Tshisekedi to succeed him. His supporters think his arrest is to stop him from running for the next presidential election. C'est un procès. The trial of Vital Kamerhe is a political case that was brought up to ruin his career. That's because right from 1960 until today, we've had no government that has ever prosecuted senior officials implicated in graft. We've had bigger corruption scandals in this country. There was one where $100 million meant for an agricultural project was embezzled. No one was held accountable. Recently, the head of the state-owned mining firm was accused of embezzling $200 million. Again, no one was punished. Why has the fight against corruption only begun with the president's chief of staff, Vital Kamerhe? It's because President Tshisekedi agreed to back him in his bid for the presidency in 2023. They signed an accord at the Kenyan capital, Nairobi, in 2018. Kamerhe denies stealing public money, but there are questions on why President Tshisekedi would allow a close ally to be thrown in a high-security prison and why judges handling his case died under mysterious circumstances. Omena, 20 years. And the reason why I even like this sentence, dem do am, even if e don come outside, e no dey politics again. Anything even polish, e no go use. You see the way dem do am? I dey read this news not because of DR Congo, na because of Nigeria. The people wey make Nigeria burn, the moment dem sentence dem to prison as dem come, na that time dem dey be president. I no know why. This life, we cannot live well. If somebody rape, una say, "Oh, sentence her to life in prison, cut the prick, castigate the prick, scatter a prick." If somebody kidnap, oh, dem say, "Die by hanging, kill am." If somebody kill as Boko Haram, oh yeah, kolobi neck, shoot am, shoot am, shoot am, shoot am, shoot am. But the politicians wey dey make life hard for people, e go do. AKA Orji Kalu, e don come back. A lot of people dey come back. Dem come even dey rule us again. We are not going anywhere in Nigeria if dem no take crime, public funds, people wey dey thief our money serious, arrest dem and put dem for prison, and if dem come outside, make dem no come back to politics again. We no dey go anywhere. All this our judge plus our politician plus our police, all of una, na make this Nigeria hard us. Because the people wey dey thief us, na una dey say, "Hey, clear road, clear road." Una can clear road, una don clear road give dem. Nigeria is not going anywhere if we no take action wey these people dey take. We go remain like this. Omlena, Nigeria thief dem. Though una go come, people come dey hail una, clear road, dem don even clear their future for una. Rob you, 20 years sef too small. I add 5. Go straight to the news, no time. This news na to all the men wey dey Africa wey dey feel say cancer no dey worry dem, cancer no dey catch men. I know say cancer dey catch men, but una feel say cancer no dey catch Bobby. You understand? Oh boy, cancer dey catch. Dem say cancer dey catch Bobby nipple. You understand? Onipopo. Say cancer dey catch men. And the reason why e dey catch men, men wey e dey catch, dem say na from all those one wey don dey old. You understand? You know say some men, una get Bobby like people like girl. So dem say cancer dey catch people. So I just dey tell una so that una go know how to prepare, because the only thing wey una dey fit dey service na una fire service. You understand why I do like this? You don already understand. Na una fire service, this is the cap, this is the, you understand, the injection. Na una fit dey service, una no dey service any other thing. Please. Wey you say, "Baby, baby," dem say cancer dey enter. Baby, touch it, baby, touch it, baby, touch it. So make cancer no go worry you later when you don old. So I dey read this news dey give Tony Khan. You no dey use eye dey, you say, "Baby, touch it, touch it, touch it." E go touch cancer inside your body. You know. Those of you wey never hear am, wey dem dey talk am, oh, yeah. Regardez là-bas. Good morning, good morning, listeners. The answer to that is yes. But this is mainly an age effect, because after AIDS has been conquered, we are seeing now more men getting older, and breast cancer in men is primarily a disease of the advanced age, as you pointed out. But let's look at, you know, what might lead to it when it comes to the differences when we look at breast cancer in women and men. Women, we often hear, yes, you know, it could be hormonal, it could be genetic, it could be were you on contraception, have you had a child, so many different factors. So when it comes to men, particularly in that age, can we pinpoint what it is that the common causes of breast cancer? No, we cannot. It's a much less common disease in men than in women. If we take 1,000 women, about 100 of these will develop breast cancer during their lifetime. If we take the same amount, 1,000 men, only one will develop breast cancer. And therefore, there's relatively little good research available about it. It's just too rare. What we do know, however, is that genetic causes are much more common in men because they drive a very high predisposition to breast cancer. And if we test, like, for example, at our institution, men with advanced genetic methods, we find that there's an underlying predisposition on about 2 to 4 out of 10 men, whereas for women, it's less than 1 out of 10. And when it comes to detecting breast cancer in men, same procedure, you do the same kind of checks, the same kind of feeling around for a lump that shouldn't be there? In essence, it's the same. Obviously, due to it being so rare, we don't run screening programs for men. Men usually come with a lump in their breast, and men are not very well known for their health-seeking behavior, in contrast to women, so they usually come with more advanced tumors than women. Women, so men still dey get cancer of the, you understand? People dey watch. So please take care of yourself, play safe. You understand? And men, please, no go suck. You understand what I mean? Cancer for people children body. Because the way una take dey do, like say na bone una dey lick, una, all those things dey cause cancer. Stop it. You understand what I mean now? There are some kind things I no need to dey talk there, but you know where I dey go. We'll go straight to other news, no time. Our vice president wey dey wear only one cap, like who dey swear for. Since wey corona dey, everybody dey find out, "Where is the vice president? Where is the vice president?" E don burst out, e dey. Because some of una feel say e don comot, say dem don sack am. Dem never sack am, na him be this. Honor, you are welcome. How far for cap? Dey your cap sha. I know say the day wey you go wash am, fish go die o. You understand what I mean? E don come say the cost of governance, the cost of wetin government dey take, I no go speak English wey I no know. The cost na garon. E say dem need to debate so that dem fit bring the cost come down. Abi, or you tell water? Say vice president o, wey dey come, wetin dem dey come, dem tell us how dem wan take help us do like now. E come dey even dey call people now, make dem debate how dem wan take bring cost of all these our politicians so that their cost go come down, their cars, their like this, their salary, their everything. Say wetin even pay me, you come say you need debate. Na school na, na school. Nigeria now don turn school. Good day, my timekeeper, panel judges. So, who you wan debate with? You wan debate with me? Some people no know work. Dem no even know why dem be. I sure say you no know why you be vice president. Maybe you just dey there as a, because you know how to read. Because if you dey read with those things wey Trump dey use, you come dey look here, dey look here, you know wetin I dey talk. Some people no understand. You feel say na him make you go there. So now somebody don help me reply you. Now I wan play for you. This man, I no know this man, but God na go bless you before I go plan. This man help me. The reply I suppose give you, na this man reply give you. Those of you who never watch the man, regardez là-bas. Joining us live in the studio to still take a look at that is legal practitioner Liborous Oshoma. Always good to have you. My pleasure. Thank you. Now, you listened to that clip. My first question will be, what's your thoughts around all of this conversation? You know, I said something outside the studio. Many times I listen to Professor Yemi Osinbajo, the vice president these days. He talks as if he's in opposition. These are actions that brought them to government. These are the campaign promises that they variously campaigned with. When we get to office, we are going to cut cost of governance. We're going to reduce corruption. We're going to discuss issues around, you know, fiscal federalism and the rest. And so he's in government, he's been in government for 5 years now. For him now to still be telling us that we need to cut cost of governance. And like the economist said, Loretta, it is not you telling us that we need to discuss. It is your action that will tell us, oh yes, this government had done this. This government had done far worse than they met in terms of cutting governance. Recently, the aides of the vice president were reduced and everybody was shouting. You understand? A situation where governors have all kinds of aides, some without table, speakers, all kinds of aides, some without tables, no job description. And as we speak, government still buying expensive cars. As we're talking now, the government had reduced budget for education, budget for health, and, you know, other infrastructural development. But the budget for renovating National Assembly is still intact. As we was talking, while everybody was crying on cutting costs and building health institutions because of the realization of COVID-19, the House of Rep received brand new vehicles, 2020 brand new vehicle at a cost of 20 million naira each per person. And then we're talking about, and then the vice president comes and say we need to have this debate. Let the vice president and the presidency, let them cut the cost of governance of those around them. Let us see, you know, the convoys of these people reduce. And then we can now say, yes, the government is cutting cost of governance. Let us take it beyond this. Let us also see ministers follow suit. A situation where you see a minister with retinue of cars, you know, almost a mobile barrack of policemen guarding one man, and then you come tell me, let's cut cost of governance. Yeah. For me, I think, you know, these are campaign rhetorics, and we should have moved away from this by now. We should face the real issue. Woman, this country, e don finish. E dey tell you money wey all these politicians dem dey chop. House of Assembly, local government chairman, all those normal kwe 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 one for state, money wey dem dey squander. Then you come say you wan debate. Okay, debate with me. If they put me as president, even vice, no, not even vice president, PA to vice president for this country, people go die. You go get woo. Because if they even put me for vice president, your own don finish. Because I go cut people money, eh? I go cut people money finish. Local government chairman, your own don finish. You be 500 naira a month. If you no wan take, no come. Councillors, two two five, 500. Then governor, oh, 1,500 a month. Because you must be rich before you come. You no come there say we go come dey fill your pocket. You understand now? President, if I sorry for you well well, two five for president. Then the vice president, oh, your own. Nothing you dey even dey do, because wetin president dey do, your own na just to assist. Your own suppose to be 100 naira. We just dey spend money up and down. Then we go come, we go borrow. They don borrow from China. China don even tire to borrow. China see us, they dey run. They say, "Ooh, they don dey come again, no dey borrow am." You know that kind thing now, wey somebody wey dey buy garri well well from you, you no dey too dey pay. Any small thing, e problem pass your garri market. If you see am, you go dey hide like say na you dey hold am salary, na you dey hold am credit, and na you dey owe you. Some of una go understand wetin I dey talk. You know say some people wey dey owe you credit, if they see you, they go complain sotey you go come dey hard to join the credit. Na so Nigeria be. The Nigeria see China, so Boko Haram kill everything. We need another 5,000 dollars, $5 million, everything. China just dey give. China don give, give, give. Our problem no dey end. E dey talk say, "Eh, nya, nya, nya." We are not going anywhere because people wey we put for there, they no even know wetin they dey do. They no know whether they be vice president or they be president or they be governor. All of them just dey there, they dey jolly. They just dey wait make corona finish, make they start to go Dubai. Na me do me wo, me wo, you do me wo borrow na. Go to the other news no time. As I dey talk to una like this now, coronavirus don burst enter military base for Kenya. Jump enter 80 military men, 80 army. Ogene. How many people get corona now for Kenya? No ask me how. Even me wan still ask you how. You understand? Me, even the president of Kenya no know why corona catch army. I no know where they go. So whether they dey waka for night o, army for Kenya, whether una dey do, you understand? Una dey for night o, how corona take catch una for inside una base? So una know why wey they dey talk am, oh yeah, regardez là-bas. Since synonymous with military barracks in Kenya, soldiers training, but the world is facing a new norm brought forth by COVID-19, and the military has not been spared. The invisible, unarmed, but deadly enemy has penetrated the most protected walls on the landscape. This enemy has left a place that is usually lively to be as silent as a grave. The enemy is a virus only visible under a microscope, but shaking all the corners of the world. It started with three military officers at the Embakasi barracks testing positive to COVID-19. Sources intimating that the confirmation of the cases sent shivers down the spines of high-ranking military men in the Kenya Defence Forces. KDF moved with speed to ensure the virus does not spread like bushfire among the Kenyan soldiers. A good number of officers were moved to Kahawa Barracks along Thika Superhighway as a containment measure. And then doors to one of Kenya's most secure area were shut. No entry, no exit, except for special cases. No one has since been going in or out of the facility, and even soldiers who were on leave were shut out. They were ordered to remain at home, and those residing outside the barracks ordered to move back into the barracks. But sources say the virus had already taken position inside the Embakasi barracks. Slowly but surely, it was jumping from one soldier to another. And with rising numbers, decisions were to be made. Initially, an isolation center had been placed at Embakasi Barracks for those who turned positive. But as numbers grew, it was moved to Kabete Barracks, which was made the treatment center for all KDF staff. This corona, make I just tell una the gospel truth. This corona no go comot. E go be like HIV. Na for we to just live life with am. Because if we dey there dey fear, oh, we go just dey there, we go starve, die. Na to just live life with am. Because I'm not sure say corona kill pass even malaria, high fever, all those things. So all these African president and governors, everything, just come together, must start our life back. Now they don start football. You understand? Nobody now come with many, many things. They don catch army. Very soon, una come outside, they don catch navy. Very soon, una come say don catch Holy Spirit. So this one, say come catch native doctor. Wetin go make us fear? No, now they bring dey come. We don fear, we don do reach. Mo just live life with am. Make corona dey waka pass, we dey waka pass. Even una wan mo dey wear hand glove and raincoat dey waka go anywhere, we wan wear. Because the way we dey look Africa now, corona no go go today. Now, white people don start. Premier League, Spanish League, everything don start. They dey play, dey go without no fans. Mo live life, dey go like that, without no crowd. Because go straight to other news, no time. The small girl wey dey reptilize wey poof for Sierra Leone. More details don come outside. They say for the family wey this rapist, even me wey dey even dey read this thing, I dey fear, oh, me you no rape my ear. You rape two sisters, your own sisters, you rape them. They say the thing dey the family. They say this boy wey you dey see so wey they born, the mama, na the mama papa rape the mama, na they take born am. Now the pikin now dey rape his sister, which is, oh God, see family. That is the thing dey the blood. Your every family na. Na rape. Small girl, those of una wey no watch this news, because I read am for, but e no dey YouTube. Wey no watch am about wetin happen. This boy rape two small girls wey dey under am, wey dey say make e dey take care of. No be even dey take care of am o. Na im mama sister. The one na 8, one na 5. The 8 years, but they don carry am comot for the house. So the 5 years, Na e come take dey step down. After you don drink, wey you don take close korin come, you just see the small girl, you just press her down like fowl. You know fowl na, this one sef, the pikin no fit dey use am take dey run round. The pikin be like kpukpu eke, kpukpu eke no fit dey run, you just press her down. Rape the pikin anyhow, rape am, poof. Dem dey carry pikin go hospital. Na him take give up. So the matter now dey for Sierra Leone. Dem say na so the thing be. Those of una never hear the voice note wey the pikin uncle send come. Oh yeah. Regardez là-bas. Hello, Para Para. How you doing? It's a development I've just come in right now from the police, and the forensic report is out. The two kids was a multiple rape, and the Khadija, who is 5 years, she was raped and strangulated, like what I said on my video, was raped and killed, yeah, by the two culprits, the aunties and their brother. And the news is going around too, you know, and that even the mother of that boy, she was even raped by her own father, you know. That means the boy that raped those two kids was the child, was the son of the lady who's called Binta Barry, the father of that boy. That the father raped her daughter, to impregnate her daughter, then they bring that son out, which is other rapist again. That means that the family rapists run into their blood. You understand? Because I cannot imagine, and I cannot imagine the secret which they have been kept to the family so long. You understand? Now everything is exposed. What I mentioned on my video was everything correct. Now it's depend on the government of United States and the government of Sierra Leone how to handle this case properly and give Khadija and small IJ their justice. You know, like for the woman own privacy, like she was raped by her own father. That's their family issue. But this issue have been around for so long, you know. Keeping rape cases to families members without going to the police stations, without going to the government, you know, to expose rapers, to expose rapists, is the epidemic we are facing in Africa, because people always get raped. If they want to go out to say, "I was raped by my dad, my uncle, my brother, my cousin," then think it's a stigma to that family that, you know, but that's, it's not supposed to be so, you know. Life not supposed to be so. We have to be honest to each other, honest to ourselves. If something wrong, expose the wrongdoer. The more you keep the wrongdoer, the more things are getting worse in that family. This is the case, my brother. Now we are waiting now for the government of the United States and the government of Sierra Leone, how they're going to handle this case, you know. So this was the press release came out from the police, you know, because they already do the forensic and on both childs, you know. So this is the result, my brother. Khadija, may your soul rest in peace. We fight for you until we get justice. Thank you. You see? So if US embassy no dey involved for this matter, na so this matter go take die go. Africa, if we do bad, they'll say na we, you wan disgrace us, you wan disgrace us. Na we take dey like this so. A lot of things dey happen for this Africa, but we the family, we say, "Ah, we no wan disgrace our family o, oh, mo keep am." Father go dey dagger pikin, pikin go dey dagger father, go dey dagger brother. Una say make dem keep am, make dem keep am. This is a taboo. So please, this thing must stop. If you no use somebody as an example, this rape issue no go stop, because the kind rape wey dey come outside for Sierra Leone, una own strong pass our own. If na for government now to, like wetin I talk, make just pay people so that anywhere they just see somebody just dey do like this, "Ah, you wan do? Oya, come do free." We'll go straight to other news, no time. One pastor don shock me. And this pastor, I no too know his church, but the guy just talk. the reason why a lot of things dey happen for this Africa. Some people for Africa, una no dey serve God, una dey serve una pastor. All of una, I go even start to count church name, but I no wan just count. Una no dey serve God. Na una pastor na una dey serve. If dem just talk bad about your pastor, you go vex. But if dem talk bad about Jesus, e no concern you. But if dem talk anything bad about your pastor, you ready to even shoot person die. You no dey serve God. This pastor explain everything about the reason why I dey always dey attack men of God. Because some of una don see say before una go kiss una wife, una don ask pastor, "Pastor, I fit kiss today?" Pastor go say, "Okay, let me see." Say you can go and kiss. Before you go marry, "Pastor, I fit marry this girl?" Guy, come make I tell you. Dem born me for spiritual home. Anything relationship, your pastor cannot control you. Relationship na something wey you dey, before you dey enter, dem dey give you certificate. Nobody. You cannot see anybody wey tell you say this one na be the, because anybody can change. Relationship dey change. No be say anything before you go marry, you dey go ask pastor, "Pastor, you sure say this girl dey okay? Check am for me." Or native doctor, "Check am for me." Oh yeah, na. Dem go check, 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 check. Everybody get bad character. For human being to stay with human being for house, e hard. Make I just use am now. I wan just tell you small example. Your best friend, wey you dey call your best friend, the moment e stay with you for the same roof, una must quarrel. You know why? For human being to stay with human being hard. Even God create angel, e follow dem get problem. Na call you na no go get problem. God na create devil, create everything. E follow dem get problem. You come dey find who wan. Why God no go do research say, "You sure say this angel wan create so me and I no go get problem"? You don't understand? Na im be the problem. Man, before he go do anything, na pastor. Woman, before he go do anything, na pastor. Pastor now don even leave to win soul. Now dem come dey win relationship. So then na dem dey even dey test, testosterone, bring the wife come before you look. Ah, hey, ah, you do it. I mean, how just you wave you take you. You don't know wetin some pastor dey do o. Hey, do it, hey, do it. They even dagger pastors. They go wire, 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 wire. You understand? Ah, may God bless you, pastor. Those of you who never hear the pastor wey dey talk am. Fake prophets. They will prophesy into your life and you will have no faith. Your faith will now be in them. If you don't see them, you can't do anything. If you don't see them, you cannot travel. If you don't hear, "Daddy, should I travel?" Travel. "Daddy, there's this business I want to do. Should I take it?" Take it. "Daddy, you know, there's a lady I've been believing God for. Should I marry him?" Come and see me. Bring the lady. Before you know it, he started sleeping with the girl. Your life becomes, your faith now is towards them, no longer God. They destroy your confidence. Because you have not developed your own relationship with the Holy Spirit. They destroy your confidence. You have no faith in God anymore. Your life is dependent upon them, so-called prophets. You have two letters of appointment. You don't know, "Daddy, you bring it. Which one should I do?" Don't you have God? Are you not a child of God? Many lives have been ruined. Many lives have been destroyed because they did not develop their relationship with the Holy Spirit. But I want you to redefine your relationship with the Holy Spirit from today. The days ahead are going to be tough. There will be many business offers. And as those offers are coming, some are to take you out and destroy what you have built and labored for for years. The Bible says we have a more sure word of prophecy. Where's your relationship with the Lord? Pastor finish work. This is just the problem we are having in Africa. Any small thing, my pastor. You just drink small drink, my pastor. Anything, my pastor. You wan go work, my pastor. You wan go embassy, my pastor. What about the native doctor dem wey dem dey go embassy, dem dey give dem this thing so? What about the Muslim people wey dem dey give the something? Must you everything pastor, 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 pastor? Women na una, any small thing, pastor, pastor, any small thing, doctor, pastor, pastor, pastor. You want to pastor everything. Though, God bless you. No worry, I will send you recharge card. Preach, preach. All this guy preaching now, they like. Go straight to other news. So my people, if you like wetin I wear, na I dey call Posoko. Na I see so the something. And the guy be this. God. Momo, put the full picture, make dem see. Make fine. So if you like wetin I wear, na be this, because Corona don finish. Everybody now don dey go groove. You understand? So na be this, a nice one. So may God bless you for Soko. So na your number be this, call am. Even if you wan still talk to me, call am. You go tell me. No time. We'll go straight to the other news. So na here I will just stop today. My name is Ireme Pini Parapati. Una don already know the name now. I need to do it. So may God bless all of una wey dey watch Mock News. E no easy. No be only me for funny part, but una still dey watch me. May God bless una. So nothing dey there. We'll go straight. On Saturday, I'm coming again with fire for fire. Parada wan talk truth o. Mock News wan talk sense o. Parada wan go mad again o. Hey, hey, hey. Parada dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock News tell the people truth.